Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 7 bala 16 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, ghaq anrlar-eu garma yawshaq kanr laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khanqsaer jaev-eu jeq gardanr maqtsoeq khawf, ngar khanqsaer yajaev mae. Nymq-mr ngar Sanqpaq Yeqsur nae panmaeq naeqlaf-eu yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-euq garkawv ja ma. Dzeurlar-euq 14 khof-anr mq khoertav gordui dui-eu tif-anr biciq davlef-eu Kalizaq tiq ghaq-anr ngar siqnya ma. Garkawv khoer mar mar ni pyeuf dzeur yaf-eu jeq ngeur-eu maqsiq. Yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-eu jeq pyeuf-eu maqsiq. Ngaq-anr maqaer duq nya nya. Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqduq-eu mae. Ngar tiqpov paraer-eu ma. Tsawrhaq khoerghaq-anr Baqlaqdirsuv mirkhanq-anr biciq dav keuv-euq ngar siqnya ma. Heu hmq khawf, garkawv khoer mar mar ni pyeuf dzeur yaf-eu jeq ngeur-eu maqsiq. Yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-eu jeq pyeuf-eu maqsiq. Ngaq-anr maqaer duq nya nya. Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqduq-eu mae. Khoergar, tsawrhaqzaq maqaer maeq nya-eu maqja dov peuq-eu jeq-anr tsawrhaq khoerghaq yagaq-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq khoerghaq-euq garkawv ja-eu maqngeur nar, ngaq-euq garkawv ngar khanqsaer maqpar jaev ma. Ngar khanqsaer jaev mawf law nar khawf, aqdzawq argan mirnae maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, ngeur gar keuvni taef-aer jaev-eu ma. Aerkhawf, ngar khanqsaer maqjaev. Aqjeq mirnae aernar, ngaq nae mr-eu jeq-anr yamawr-awr, ngaq nae ngaeq-eu dawq-anr yagaq-eu uqtaf, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngaq-anr maqbi noeqhuiq mawf nya-a. Yawsanr lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu ghawqmya jeq-anr ngar yamawr-euq baqdanae, ngar nuima maqya huiq maqya manrni, ngaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr-anr darcae tsawv-anr naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, ngar nuima maqya huiq maqya manrni, naef Saqdaq-euq ghaqkhaer nae ngaq-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Shaqzanq khoer yurdzae naeqlaf-euq gharduq, smq pov keuvni Sanqpaq Yeqsur-anr ngar shar-eu ma. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr aer-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lofluf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr ghaq baq luf ngae, ngaq-euq baoq nawq-euq gharduq byan dzaeq-eu mae. Kali-euq baoq ngaq-anr hawpir naeqlaf nyani, ngar ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caer caer khanqsaer jaev ma. Khoermirnae, ghaq baq-eu jeq, yaeqbawq saerlu-aer ghae naeqlaf-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq, nuima shaqzanq yamr-eu jeq, heudeuq-anr Kali gharduq ngar laqkhaq caer caer daq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq-eu khoer-aq, ghaqkhav-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Khaqlo saer saernyoer-aq, hawmuiq duidui-awr, arpoeq khavdui dui-eu khaqlo saer tiqjeq mae. Aerkhawf, khaqlo saer khoerjeq-aq, navcawq ni ghae-awr jawf duidui-eu uqtaf, miqdzaq yawawr laf-aer puivdzaq nya-eu carbon lafkhoer nae dovle-euq mae. Arkhof arlav ghawqmyanrni lanr duidui-awr kan duidui-eu jeq nae biciq taeqtaq-euq mirnae, shawrjaev ni ghanrtseuvni pyeuflar-euq mae. Heu-aq, guiqlanq saflar paw ghaq garkawv yawjeq majeq tiq hmq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui lafkhoer aqyawf-euq ghaq bibyan lar-eu gharduq, lafnyir paw-euq ghaq nae ciqtaeq naeqlaf-eu lafkhoer, aqdui-anr bimuiq bishawr lar-euq mae. Aqdui ghaq baq ngae, Miqyaer-euq baoq aqdui gharduq byan duidui-eu mae laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Dawq heudawq maqtsaq-eu dawq bipyeuf mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, ghaq baq-eu laer aer-eu jeq-anr ngar maqgaq nanr nya. Cancer nar-eu tsawrhaq deuq-anr javghaq lavsav-eu lafkhoer, chemo dawv-eu yawshaef dovnae ba-eu heudeuq-aq, shiqshaq jir ghaq baq-eu garkawv ngar maqgaq nanr-eu jeq maeqnaeq laf gar dur mae. Khoernar, aernyaf maqnyi-eu garkawv kawvzaq tiq hmq baqdanae, ngaq-euq nuima-anr ngar maqnyaef ghaq coer-aer, nermyawvni par pyeuf-ir nya nya siq. Uqduq tsaerkanr tiqpov taeqlaeq-euq mirnae, nyiq cav byanni manr-eu uqduq tsaerkanr ga jir-awr, tiqkhof aerghaqni uqduq bymrcoevni daef-eu gar aqjox-aer paraer nmr. Ngar ghaq baq duidui nya laer siqlar-awr uiryoer lar mir-a. Aqdui tiqdeuq na ghaq anr mir-a, daefdzaq mir-a laer janlaeq nya-eu mae. Aerkhawf, japyuq ni ghaq juqle-awq. Gar maqjav-aer pyeuf-ir-eu hawr-eu cawq maqbaw ni pyeuf-ir-eu heudeuq-aq, aqdui Miqyaer-anr arnavni loq-eu garkawv sarkir pyeuf-eu mae. Lanr duidui-eu miqdzaq tsawqbu-anr dur-eu shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, shiqshaq jir-anr taf-eu maqaer, nuima-anr taf-eu jeq maqaer, lafnyir paw khaeqnaeq laf-eu jeq-anr maqaer, lafkhoer paw shafdawr-eu jeq maqaer, Miqyaer-euq nuigaq lafkhoer noeqtmq-eu jeq-aq, aqdui-anr shawrjaev ni bipyeuf lar-awr, ghaq bi anrlar-eu gharduq mae. Yeqsur-euq guirmaf juq-or, Yeqsur gharduq turyawq. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr taqbi smq-ir de. Muir-eu deuq tsov-ir ngae keuvni, guirmaf-anr yawf sheuqghae. Aqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef deuq-anr yabi mawrlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byale-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq dui-anr ghaqler lar. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer, Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq dui-anr